Taamani aallartippunga, Villads Villadsenip ilinniartitsisuullugu apersortigigaanni. Taava taassuma erinarsortartuulaat sunaarpa juullimut suisalersoq. Taava Villads Villadsenip naapittup pivaanga erinarsortuninngilaarniartara. Erinara aamma aluartuuliittua naligiinnginnami taava kaammattoraanga. Soorunami aluarpimmut suisartut orniguttua ornippakka iserama, soorunami ittoorpunga inuusuttuaraanarnerani apersorteqqaarlunga ukiatsaagarnerani. Taava ilaavakka. Taava suaariaatta uttuttutsitsaa nalunngikkiga kisianni ittoorittugu orneqqinngilakka tunuarsimaarnarnerani. Qanganisaa imlaaq uannut naleqquttugu qanganisaalieriarmata. Taamani taakkua Iivit aallarteqalikka, imlaaq aallartippikka, qanganitsamut soorunami peeriliararput. Taava ilaanngitsoorpunga juullimut ittoorniippiani. Taava tullianiikkut 1963-imi apersortigaama taava 64-imi poorskiartalersoq Viilarsi naapittua kaammaleqqilerpaanga ilaalerniartaragit erinarsortuani. Taava soorunami orniguppunga paasigaakku aluarpimmit suisartartut orneqqippakka. Tamattakkut soortunga ajunngitsuuloq aallartittuarpugut, poorskimut suisarpugut, kajuminnartiartigiagaareqaara uangaattuni taava Eeqqinnguarmi tusarnaartitseqqaarpiarpugut, uanga tusarnaartitseqqaarpiarpunga erinarsortuni. Taamani 1964-imi poorskertoq 29. marts. Taava soorunami taamaniminngaanniili ilaajuaannalerpunga. Kajuminnartumik ilaappiivakka. Taavali juullikkunni unnuami silalagialarpugut. Taamani suli peqatigiiffeqanngimmat. Tassa imaappa ukiut 60 angisimalerpali tamatta erinarsornimmi eertatsituli taama. Ii, iluamik taanna ukiut 60-inngorpakka ukiut manna martsimi erinarsortunilaalermali. Soorunami ingerlatsilikkunni ilaaginnarnikuuvunga taava taassaniiginnaartaraangama, ilaquttakka ilaattugu tusarnaartitsivimmi peqalaalarpugut taavali, kangiata akisuanerani ilannguleqqippunga. Ilannguleqqippugut. Taava ilaalarpugut kajimiivara soorunami. Taava ukioq 2022 januaari. Taamani 21-mi juulliartalersoq iminna eqqarsaajalaama tusarnaartitsinissamut ingerlatsililoqqakkut ilaaginnaarnikoq aviilartugut, apersortugut, kaammattortugut, tusarnaartitsivimmi peqalaaniassalugu taakkuaattula. Taava akuersittattaartuli. Taava soorunami uagutsinnit aatsaat suisaraalila ukua ila suisarfigineqartarneranni taakkua akernaserusunnagit taava uagutsinnit suisartarpugut. Taava tusarnaartitsivugut juulikoncertimi. Taamani 21-mi juulliartalersoq. Kajuminnaajagaareqaara. Kajuminnarnerani ajornarmat immimittuni, uagilertila. Januaari aallartiiarmat qangali isumaqatigiikaavugut peqatigiiffinngorniassalugu uagut. Tamarmik piumaaliiarmata kajumиннаккааруутсуа taava aallartippugut, qanoq iliorassagut, ataatsimeersualerpugut, soorunami amerlanerussuleqartut alissagut toqqaajarmattut taava uanga aamma soorunami akuersaarpunga Elisap erinarsoqatigiivat imialaleq taamaallaat atsippugut. Qujanartumik kinguaakka erinarsorniittuaasigut, uppa iisimmaattaminnik kajimiittugut qujanartumik kajumissuseqartut ilaalarput. Taava qilernakka Taakkua Tasiilamiittut angitilialigali aqqaluanili taakkua ilaajuaannarput. Taava Kernasigi ernittakkat ilannguttalerput. Qujanartumik. Kajuminnakaaruutsuaq suli uanga erinaga taamaattuttugut suli kajummiivara erinartukkiarneq. Aamma aattulerusuppara sapertunnaga. Taamani eqqaamavit erinarsortaleqqaagavit erinaq taanna piilangaarsimaviuk uppaluunniit ineriartorusaarnikuua? Uppa, piilangaarsimattugu Viilertip pinikuuaanga erinaraanni, peqqeraaq, tuuisartarniartaraanni taaminna. Siunnersortua erinaraanni ilualiivaa taava soorunami uanga malugilannut aamma, ineriartornera malittugu soortunga, qanina. Tuuisartarniu iluaquliittugu nipiga taanna. Tusarniineqartalertua malugilannut taaminna oqarfigineqartalertua taava qilernaqartaraalerama Annaakkunni oqarpunga, oqarfigeqqitsertalerpunga tusarneraavagit taava uanga pisuussaaguliigiga Annaakkunni oqartunga. Taava Annaakku pivaanga nipinnguagai pisuussaaguliilassanngikkit pavanngaanniit tunitsulissiat paagissagit ittit. Taava taaminna oqarama, nå, okay. Taava iluameersimavoq, taava qanina, nipiliuliinagit aai. Nammineq peerusaarpara taanna. Ineriartortippara taaminna. Kiisa qanganisartuagainnarpunga suli taanna tiimiartugu. Soorunami sakkigitsigu, nukit aamma qannuungaartartartut. Erinarsorneq taanna kajummiinerani kisiminnga pissartitsuliilerpit? Taanna qauna pissartitsuliilariga malugeqaararuutsuaq. Ingammik soorlu inuusuttuaraattualit sulilerpunga. Taava aamma qilerniilerpunga tulleriiaartivai, suliniartualit qilernakka. Qanina. Nukittujuaannartua paasivara, iminna paasittugu. Sulittua suaartua ilaanni qasilerpunga aamma mersertigilikka isimagittugu. Suaartua qasittua mersertigit isimagittugu. Taanna aamma uttoq aalajangersimalersoq erinarsortukkiarpit taanna ornittuaannarpara aamma. Tassani malugilarakku suisakkiaajaraaratta qasittua ilaanni eqiasikkaluaraaliva kisianni orniguttua. Taava misigilerpara qasiginnaarsimattua, qanina inuuneq kajuminnakkaa nukittorsimattua suaartarpunga qiimmattua qasiginnaartua. Taanna malinnaqulaatatta. Pitsutsit nulaaliilut immaqa nalunnginneqartuarput soorlu suisaasoqartarpoq pattatsinnaaluni. Taanna nulaaliittugut taamanikkut aattarteqqaaratit qanoq ippa? Aattarteqqaarpugut nuuleqanngitsoq. Taava narilaannaat, narilaannaat taava suisaasorput natsuiaalarpoq ukkuuna nipittussaavusi, ukkuuna nipikitsissaavusi, imaluunniit ukkuuna qiimmassaavusi, aana ukkuuna sukkanngitsilu. Soorlu tamakkua tusaaginnartugut, nalunaarutsertaannartugut, taava taanna. Taaminna aattarteqqaarpugut, taava 64-iminngaanniit, taava Kertigai suisaasuulermat 78-imiorianngippat 79-imi. Gert Pivaat. Gert Pivaat suisaasunngormat. Taaminnangaasiit, narilaannarni taaminna taattani tuneerarpaaligit. Taava oqaajaraanga ukkuuna sukkatsappeqarpoq ukkuuna taava uanga eqqarsaalikkut eqqarsaaliilerpara. Immaqaana nuulertalertugut taava iliiqaliittugut ilikkartugut aappalinngeqaaq taanna. Taava isumaqalaattuni taava nuulertaqartuni tunisalerpaaligit taattani. Taanna aamma suuarialaarpoq erinarsortuni. Ukiut 30-it taaminnut Tasiilami erinarsortarneq eertattariaqartimattugu, qanoq nalilersinnaavigit Tasiilami erinarsortarneq ineriartorsimanera? Iivi qanoq soquliinnittuippa tamakkiunut? Oqarsinnaavunga nunaqqalikka. Aamma nunaqqaliinnaanngitsoq avalaaninngaanniit paasineqartunga, qanina. Tusarniineqartarpunga, aamma tusarniineqartarput erinarsoqatigiikka. Taakkua ilakka. Kisianni nipi aamma oqartaajarmata immikkuuttaritsimigit nipeqartunga. Uanga maluginngikkaluariga isumaqartunga, taamaattitsoq. Eeqqimi paasiartulerpara immiitta uanga nammineq tusaalalertugut. Immikkuuttarippalippoq nipiga tattani. Paasilerpara aatsaat tattiina. Taamaattunga, amigaatigineqartalersimavunga inngeqatsilikkunni ilaatsaarama. Artaalu apiilaraluarpaannga. Suu ilaatsaaqaat, suu tamakkiuninnga apersuilarput. Taava soorunami akilerpakka attalu aanartumi, ilaaginnaarama. Ilaaginnaarpunga. Soorunami erinarsortunut tattani ilannguleqqippunga aamma tattani aamma kajiminnartumik misigilaartarpunga. Kangiata kisuanerani. Kajiminnakkaartuakaammik misigilaartarpunga taakkuaninnga aamma. Taanna ingammik nammineq soorlu erinarsoqatigiinni ilaasortaattuni aamma guitareqartarneq soorlu Gertigai Pivaat oqaajaraangat. Uangaannaalaanngilassanngitsuva ilissi aamma guitareqartarniaritsi kisitsuisarusuppisi taanna aamma ammappiineranni. Ammappiilaraaligit nammiiginnaq tusarniilanni pinnagit aamma uanga guitareqartinnaagatta erinarsoqatigiit iluanni tassani. Taava guitareqartarpugut taamaammat taaminna kajiminnartumik eertavugut. Soorunami aamma erinarsoqatigiit allat taamaapput. Taava kisianni malugialaakku, tamakkiisumik guitarit alerneq ajortut. Taava eqqarsarpunga, nå, ajunngilaq. Taava eqqaaqqinngikkaluariga kisianni nammineertua erinarsortartuuleraalaama taava ammappiittugut guitareqariaraangatsi aamma oqartassagusi. Uangaannaassanngitsoq aalajangiisussaq aamma ilissi. Ikioqatigiittila peqqissumik anguniagaqassalugu. Aamma ittoqarpitta iluani qaniina nassiuttuni ikiortaarusuppugut artaanni ittoqarpit atsiartuinnarmat erinarsoqatigiit alaasivinnaat imaannginniassammat soorlu inngeqatsilik guitarmiikkattarmat ulapittaqaagut juulliaqqami, juullequutsuarmi, taavali aamma uttorteerpimmi, inuiattut uttorteerpimmi ulapinnartukkaajut, taakkuaannaa erinarsortartut eertammata. Taava tamatta qujanartumik akkualaarilalernikuuvugut. Taanna qujanaqulaaq aamma. Siuariaat ittoqarpitsinni malunnarpoq. Ukiuni kiitterni, ukiut suuttormi malunnanngilaq aallarteqqaaratta. Taava kisianni uppa ukiup aappassaani, uanigaa aamma iluaquliigipput saqqumilaarniuk soorlu unnussiuaartitsinerni kalersortarfimmi tamanoortitsinermi innuttaasuni kommunit suleqaliittugut sunngiffimmi susassaqartikkut suleqaliittugut unnussiuaartitsilerpugut qaammatit tamaasa. Taava tassani reklameererpugut aa uaniilu erinarsorneq. Taava takkuttartut paasiartualaamilugit taava qaaqquneqartalerpugut inuitseertoq 70-iliu, 60-iliu, 50-iliu taakkua tunngaviittugut qaaqquneqartarpugut. Oqarsinnaavunga mannginneq artaleriarpugut. Ingammik mannginneq una ukioq artaleriarpugut. Aamma qujanaqaaq taama saaffigineqartarniuk uagut ilatsittugut tiilarparput. Amigaraluaraangatta erinarsoqatigiit ilaagut qanoq sulilartut, taakkuaannakaniilarnitsinni ilaasortassagut, ilaqqikkumaartut neriuliuarput. Taava erinarsoqatigiittarneq taaminna nuannaartila tiilarparput. Kiisali aamma unnussiuaartarneq ilannguttugut. Taava tamataasiit juullip qattunerani aamma silalagiartarnissaq eqqarsaaliittugu titsimavugut artaanni piumaffigineqassagaluarutta. Kiisali aamma silalagiaarneq taanna qangalili soorlu amigaalaalartoq aamma eqqarsaaliittugu suiisartilaasiit eertavugut qujanartumik. Erinarsortarneq qaunangaa, kajiminnaqaaq, erinarsortartut tamaasa kissaaliinaqaaq, erinarsortuartussat tunniitsineq taaminna pittuarnarnertuliileq, eerammut nuannaartitsineq, aliasippiasigit nuannaartitsineq, tuppatsersaaneq taanna. Kaammattuuliinaqaaq sineriatsuatsinni erinarsortorpassuit nunaqarfiit ilannguttulit eertapput. Qujanartumik tusartuarnertaqaaq taamaattut. Neriunnaqaaq suli amerliartortulit eertattuartussat kissaaliinaqaat.